Ka pu hrual hreuh timi kong he na theih tawk ka va kan chim la zeitindah hrual hi an hreuh zeitindah si timi kha. Hrual hreuh sual sullam cu khuatlawnnak ah mi nungak he sualnak an va tuahmi kha mah khakha mipa nih khan an hauka ah thingkung a kai le hrual kha hreuh le mah khakha tikah khan mah khakha ve minthannak ah an rak hmanmi hrualhreu a si. Cucun a si lo a si le zudin lio ah nungak tlangval ngahring an dawi tikah an i nuam i an i nuamh tikah an tlun pah ah hrual kan hreuh la an ti le ka kha philh lonak ah hrualhreu kha a sullam cem cu a rak si ko. Khual khua an va kal i khual nungak he an va um ti tikah khan te a tlun pah i khual a hreuh tikah khan zei bantuk hla hna dah an i thawh hla hna an nei ma? Hla cu Hruai na hreuh ta an sia zalam ma lengnu sawmtling ka von phih hoi cang. Lengnu sawmtling na cuai hna khi maw na cuanter ta tawn ti si ko. Hruai na hreuh ta an sia zalam ah lengnu sawmtling na cuai hna khi maw na cuanter ta tawn tiah mah cu an hla a um. Cu hrual hreuh an hrual hreuh ding ah teh thingkung ah hin a zei bantuk thingkung paoh ma an hreuh ko si lo ah zeitin an hreuh ning pungchan te zong kha van kan chim. An hreuh mi hi vei thinglan mi thingsukha hei ti mi pawl mu asiloah thiang thiang lan ṭha timi pawl mah khi an hreuhmi cu si ko. Ka hmuhmi ka hmuhmi ahcun mu le a dang hi lan ṭha cu um lo zei ti a hramthok i lan ṭha ngai ummi thiang le thingsukhai hi an lan ṭha duh cu an pum a ṭha le mah khakha an kai le bak khan a dong te kha bor te an zuah le a tanglei kha te khan thlam le an ṭum pah le an thlam thlun tang ah an ṭum ṭhan ko cu a te zong cu hi can can an zuah lo u a thil te khin do an va kai le a bor te kha zala tin ṭum pah in a te kha an thlam le tang tiang in an thlam le mah khai ti zoh ah lan thlir thler tein khin a bor te cu a cungah a um le mah kha hre an timi ti si ko cu le nomnak zongah philh lonak kan hei ti ko lai cu nomnak zongah an hreuh ko nungak tlangval ngahring an dawi le bei ah tlun pah ah mah kha hrual hreuh cu an tuah. Cucun nungak an sualpimi khuatlawnnak ah an sualpimi a um a si ahcun mah kha an khua hauka ah mah kha thing kha an hreuh. Le khakha hriahreuh ti a cotu cem cu a sullam cu a si ko. Ma cu hrual an hreuhmi thingkung pi cu te. Cu te va hau hei ti bantuk khi te um ma hau piak hei ti bantuk khi te um ve ma. Hau piak cu a rak cu lio ahcun lo tlak si lo ahcun hau mi cu um lo cu lampawng i an hei tuahmi va si ko la mu. Le lopi le si lo le mah khakha ve tiva kam hna i ngahring dawi i ve an hei tuahmi khi hmun cheng nawn i thing lan ṭha nawn ummi khi an hei tuah ko cu. Cucun ve cu hauka i bianabia ah veimi pawl kha cu. thinglan ṭha deuh ah cun an hei tuah le an hau le hau lo zong cu ka hngal lo cu ti na mah kha an tuahmi lawng cu dawh ka nei hmuh ko cu.